Chuknohao tongwi naikhlai tongnai kwplaisa maya gwnang Apha Kaitor, nono mai jora belai belai khe hambai. Tamni hwnmale ang tini haino hai pura thangwi tongkha nini hamari bai. First Samuel ni 8 bebak ang pori bainai. Kok bokhorok swijak tongo. Borok khoroksa habugra san laimani. Samuel chakra wngkhe bini bwslasongno Israilni buj thumnairok snamkha. Bini bwsla okrani mung khe Joel, kusuni mung khe Abia. Borok Beerseba-o buj thumo, phiyaba borok bupha hai wng laiya. Borok rango se hamjak kuk laio. Borok rang cha laio, soi bujni samung tang liya. Hakhe bebak Israilni okra chakrarok thum laiwi Rama-o Samuelni thani phai laiwi bono hai hwnwi sa lai kha, "Nai di, nwng chakra wng kha, nini nwslasong nwng himmani lama-o himya, tabuk buini dopharok hai khe chwngnobo khoroksa habugra chongwi rw di." Tamo khe Samuel borok habugra samano chajak liya. Hakhe Samuel Subraiyungni thani suri san kha. Hakhe Subraiyung Samuelno hai hwnwi sa kha, "Borokrok nono bebak samani kokno khna di, borok nono norma klai ya, borokni bubagra ta wng thung hwnwi ano se borok norokno klai ya. Ang borokno ha Ijip tubu phuruni simi borok ano yakarwi kubunni mwtairokno khulum kha. Tabuk borok ano khlaimani hai'-no nonobo khlai-o. Hakhe tabuk borokni kokno khna di tei borokno jai khe'-no khorai di. Habugrarok borokno bahai tamo khlaino saui khna rw di." Hakhe Samuel bini thani habugra sannai borokni thani Subraiyung samani kokrokno bebak saui khna rw kha. Bo hai hwnwi sa kha, "Norokni habugra norokno omo hai khlai anw, bo norokni bwsarokno sengkrak snam anw, baksa borokno chobani korai malkhungni sengkrak chong anw, baksano bo bini korai malkhungni swkang khachikna bagwi chong anw. Bo bini bagwi bebak borokno khorok saini khorok saisani khorok tei baksano khorok bachini bokhorok chong anw. Norokni bwsarok bini phataro al ma chuai anw tei bini mai kumun ma rw anw tei baksa chobani sengkrak tei malkhungni bagwi manwirok ma snam anw, phiya bo norokni sajwksongno tlangwi thok motom snamnai, mai mui songnai tei auan snamnai chong anw. Bo norokni kaham kuk panthor, angur bari, olib buphangrokno nabaiwi bini selengrokno rw anw. Bo norokni mai tei angurrokno bo chi-o kaisa naui bini tangphangrok bai selengrokno rw anw. Bo norokni seleng tei selengjwkrok, kaham kuk mal-matarok, korai sikarrok tlangwi samung tang rw anw. Bo norokni chi-o kaisa merarokno naui khoroksano bo seleng snamnai, a jora khe norok chongwi mannai habugra twi chirigwi kap lainai, phiya ba Subraiyung norokni kapma khna glak." Hai phano bororok Samuelni kokno khna lai liya tei kha lai liya tei borok hai hwnwi sa lai kha, "Ihi, chwng habugra se nai-o, hakhe chwngnobo kubunni dopharok hai khe chini habugra chwngno twidulnai tei bwskango tongwi chongbarago nang lai mannai." Samuel bororokni bebak kokrokno khna bai khe Subraiyungno saui phi kha. Hakhe Subraiyung Samuelno, "Borokni kok khna di tei habugra chong si di," hwnwi sa kha. Hakhe Samuel Israil bororokno, "Nogo thang bai si di," hwnwi sa kha. Elembago Kwthar Phola Kwthar wng thung. Amen.